أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: ولعله المعني بقوله صلى الله عليه وسلم ثلاث لا ينفك المؤمن عنهن: الحسد والظن والطيرة. ثم قال: وله منهن مخرج إذا حسدت فلا تبغي، أي إذا وجدت في قلبك شيئا فلا تعمل به. Kemungkinan inilah yang dimaksud oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa ada 3 perkara tidak bisa lepas dari hati orang beriman. Pertama adalah hasad, kada nyaman melihat orang berhasil. Wadhannu, curiga dan menyangka-nyangka. Wattayaratu, asal makna melihat burung terbang ke kanan itu tanda baik. Melihat burung terbang ke kiri waktu hendak betutulakan itu tanda kada baik. Orang beriman tidak bisa lepas dari satu: melihat orang pina nyaman asa hendak juga itu kada dan kawal lapasnya, dan wajar, kada salah, kada berdosa, asal jangan menimbulkan sebuah pemikiran satu ya kada terima. Nah itu nang kada boleh. Kalau melihat orang nyaman hendak juga nyaman, tuh bertaan orang kayak itu kada nang bisa lepasnya daripada itu. Melihat orang sugih pasti hendak juga kita sugih, siapa nang kada hendak. Tapi jangan sampai asa kalah lalu berharap orang nang sugih tadi dapat bala, jadinya kada menang lawan kita. Nah itu nyenang kada boleh. Wadhan, curiga itu wajar, cuma jangan menuduh. Semenyaan orang berhak untuk mengira-ngira, itu biasa. Bila ada burinik kira-kira ada iwaknya, kan biasanya kayak itu. Cuma memang jangan dipastikan. Bila mendung kira-kiranya hujan, tapi jangan dipastikan. Wattayarah, begitu juga sabab dan akibat secara umum jangan dipastikan. Bila bulan Safar pernikahan panasan, jangan dipastikan. Bila bulan Syawal pernikahan tegapit 2 khutbah, jangan dipastikan. Rasulullah kawin lawan Sayyidatina Aisyah bulan Syawal, lawan Ummu Salamah bulan Syawal. Jangan dipastikan. Biasanya itu, nah ya kah? Biasanya, cuma jangan pasti. Lading biasanya mun digayatakan pagat, cuma kada pasti, ngaran gin hukum adat. Artinya antara sabab lawan akibat. Biasanya bila ada sabab, biasanya ada akibat.
cuma satu kada pasti, kada. Dua, seandainya terjadi juga sabab ada akibat lain, sabab nang memberi bakas lain, hanya Allah yang memberi bakas. Ketiga, bisa aja kada terjadi, ngarangin kada pasti. Ada sudah sebab, bisa aja kada ada akibat. Nah, apabila kita bertemu dan terdundung dengan tiga masalah ini, apabila melihat orang sugih asa hendak juga biasa, kada apa-apa. Cuma jangan mendoakan orang dapat bala. Biasanya bila hendak sugih kayak orang, hendak sugih kayak orang, tapi kada sing berhasilan, itu nang mau hamok. Malah kita besugih inya tambah sugih lagi, kita besugih inya tambah sugih lagi, ya nang lalu timbul ucap begaduhan tuyul pula. Nah itu nang kada boleh. Kalau melihat orang sugih kita hendak sugih juga, ada apa-apa, wajar, itu alami manusia. Besangka wah boleh, bekira-kira jer orang weh ini curiga, ya Allah. Di parkiran kedada orang hanya petugas dan dilarang orang lain berada di sekitar parkiran. Ada nang pina kulimik patut dicurigai, ya kan, tapi jangan dituduh, kan kayak itu, supaya keamanan parkiran jalan. Kulimik, apalagi pulang misalnya pinak kucing lawan lapak kendaraan nih. Nah wajarlah curiga, manusiawi, kada kau menghindarkan curiga. Nah tapi agama jangan menuduh, jangan. Oleh karena itu kalimat bagus biasanya bilanya kokos sirang pantau nyebuhannya, yang dipadahkan api dulu, busiah lain kai nyucul ban, kada rumah kada nang terbakar. Nah pantau, jadi ada nang pina mencurigakan, pantau, kan kayak itu. Mun belum ada bukti jangan yang dipukuli, apalagi di kuci akakan boleh ya, kayaknya mintuha. Nah mintuha petugas. Begitu juga itu tadi, termasuk dzon, ya kah, termasuk dzon. Ya cemburu nang berlebihan tuh dzon juga dah. Cemburu tanda cinta, tapi cemburu yang berlebihan itu keliwatan cinta. Iya kah? Terlambat sedikit bini gulik daripada pasar, utaknya jalan, berpikirnya negatif, kada bagus. Nah silahkan, itu manusiawi, tapi jangan dituduh, jangan diponis. Datang bini dipasti nek, pasti kasap kada, melihat kada, timbul pasti nih, ya kan, pasti tamu pacar nih. Kebetulannya bini ini ya ada juga pina miring-miring sedikit lawan pacar bahari misalnya tapi mun kada data dan bukti jangan pasti nek. Nah salah. Idza dhananta fala tuhaqqiq. Bila engkau mencurigai, janganlah dulu langsung menuduh. Curiga boleh, tapi jangan menuduh. Kayak
kayak laki juga boleh dari pengajian terlambat mana gerang singgah mana nah ke warung mana gerang nah, jaka santai kita jaka santai jaka dosa napina mengencang-encang kenapa yang boleh terlambat dapat kawan siapa kawanku sekolah bahari nang laki paham sudah lalakian ya nang laki dibawainya aku makan kebarungan lapar liur handak ke 7 bulan pada makan aku minta rela kada bahabar HP tadi kada terbawa nah oh iya kah kan manis bekencang-kencang tang mana sama aja pertanyaannya ya kayak tujuan lawan kawan apa kawan nah sama dah ini camuh heng dah heng ini orang yang kada kawan menguasai diri bahasanya sudah ya kayak model salah sudah menuduh sudah kebetulannya pulang dasar juga nang laki nih juga nah pina rancak bulik pengajian tuh jam 12 malam jadi lalu dukungan utak jahat nih berjalan namun akhlak agung dan mulia sebelum data dan fakta jangan menuduh orang kayak itu kan ilmu polisi kalau kawa menuduh orang meolah orang ya terdakwa tersangka itu harus ada jenjang-jenjangnya ini rasa-rasa seorang aja hanya rara saja kada jua melihat kada jua mendengar kabar kada jua cuma rasaan aja di rumah aja pang duduk datang laki datang di mana nah jadi rasa nang menguasai kawan apa kawan kawan menyembah ini ustaya nah ini heng sudah ini ngarannya ya tuduhan nah jadi Nabi pada menasehati kepada kita janganlah curiga itu langsung menuduh itu juga tanda-tanda atau sebab-sebab jangan dipastikan ada akibat tapi tetap hukum adat itu ada thumma qala walahu minhunna makhrajun jalan keluar terkhusus kepada hasad idza hasadta fala tabghi bila kada nyaman artinya bila hendak kayak orang juga bila hendak kayak orang juga melihat orang sugih hendak juga kayak orang fala tabghi jangan melampaui batas artinya mendoakan orang bangkrut atau mendoakan orang dapat bala silahkan aja ai in wajadta fi qalbika syai'an fala ta'mal bih bila ikam merasa hendak kayak orang jua atau hendak ya kayak orang sugih kayak orang nang ini itu silahkan tapi jangan sampai hasad tadi nang molah orang tuh bangkrut dapat bala jangan dilanjurkan kalau hendak sugih aja bagus wa ba'idun an yakuna al-insan muridan lil-lihaq bi akhihi fi ni'mah dan memang kemungkinannya jauh seseorang manusia misalnya hendak menyamai dengan saudaranya fi ni'mah misalnya hendak juga sugih kayak orang fayajizu anha tapi setelah berjuang siang dan malam kada kawa tetap aja miskin kawan makam sugih dan sukses banar thumma yanfaku an mailin ila zawalin ni'mah wa ba'idun sangat jauh kemungkinannya artinya jauh bisa jadi terjadi itu maksudnya
bahwa kadada sama sekali orang ini yang sudah berusaha tapi tetap miskin terlepas dari hendak supaya kawannya tadi zawalin nikmah, hilang kesugihannya. Jarang. Yang banyak bilanya hendak nuruti orang sugih lalu kada berhasil, biasanya pasti mendoakan nang kada-kada. Id yajidu la muhalata tarjihan lahu ada dawamiha, agar inya mendapatkan menang. Fahadal haddu minal munafasah yuzahimu al hasadul haram, maka bermula kepingin ini bisa mendatangi dan mencampuri jadinya hasad yang diharamkan oleh Allah. Asal kepingin nih jangan nak kayak orang sugih tapi kada mau sugih lalu ay mudahan kawan datu bangkrut. Nah supaya sama. Sumbernya di mana? Sumbernya kada hakun kalah, kada terima kalah. Nah ini yang harus kita obati lah. Orang sugih kita miskin kada kalah, kada kalah. Di mana kada kalahnya? Karena mun sugih aja lawan miskin, sugih bukan hebat, miskin bukan hina. Kada buang penilaian bahwa kita miskin kalah lawan orang sugih. Kenapa dibuang? Karena sugih bukan menang, bukan harap, miskin bukan hina. Nah apabila perasaan kita sudah tertanam di dalam hati, gak merasa orang sugih itu menang, seorang yang miskin ini kalah, kena lahir sifat menghina orang miskin, memuliakan orang sugih. Maka Nabi bersabda, man tawadha'a li ghaniyyin li ghinahu faqad dhahaba thulutsa dinih. Barang siapa menghormati orang karena sugihnya semata, maka 2/3 sudah imannya melacung. Karena inya menghargai dunia lebih dari menghargai akhirat. 2/3 dah melacung. Asalnya napa? Inya juga nang salah. Di mana salahnya? Menganggap sugih itu berhasil, miskin itu gagal. Atau sugih itu bagus, miskin itu kada bagus. Nah, pandangan dan rasa ini dibuang. Sugih bagus, miskin coba belajar mengerti barang dulu. Belajar ngerti. Miskin mana? Belajar ngerti kita. Cara ngertinya pasti di dalam sini mengandung kebaikan. Itu dulu caranya. Cara mengelola miskin. Di dalam miskin ini pasti ada kebaikan. Lalu imbahnya memandang ada di sini kebaikan, lalu belajar menerima, mengawani lawan miskin tadi. Asal ada terima tuh Bang. Asal kada hakun tuh Bang. Kenapa kada terima miskin lawan kada hakun jadi orang miskin? Karena inya menganggap kada ada baiknya. Itu Bang salahnya. Salah di hatinya menganggap miskin itu kada ada baiknya. Nah coba belajar memahami di dalam miskinnya ada mengandung kebaikan. Lalu setelah mencoba dan mencoba, ya diantaranya orang miskin tuh masuk surga kada berhisap. Nah panang dihisap, rokok aja kada bisi. Miskin itu diantaranya. Tanggung jawab lawan harta terkurang, diantaranya. Orang nang babagasi lawan kada, talaju nang kada babagasi menuju mobil untuk bulik. Nah dan nang babagasi mahadang lo. Tukin mun bagasinya kada salah, tekan nasasat bagasi, terbuat ke pesawat lain.
menunggui pulang. Nah, itu diantara bagusnya nih. Nah, lalu belajar menerima, mbah mengerti lalu menerima. Setelah belajar menerima timbul akrab, bahkan hilanglah penghinaan inya dengan miskin. Jadi sugih miskin kenapa? Bila kawa itu hati. Nah, ini ciri orang husnul khatimah. Dari sekarang belajar ngerti dari sekarang. Jangan hena, oh ya ini nah. Dapat bala tuh misalnya kada berduit, asalnya berarti apa? Berduit, ya kah? Asal berduit, lalu kada berduit, ya kalah. Nah, kalau hatan kada berduit, kada terima, berarti hendak apa? Hendak berduit, bujur kah? Bila orang nih kada berduit, kada terimainya kada berduit, berarti hendak apa? Hendak berduit. Dan inya jadi kada menerima karena satu, menganggap kada berduit tuh kada bagus. Dua, inya telah jatuh cinta dengan berduit. Telah jatuh cinta, paham nggak? Nah, karena telah jatuh cinta dengan berduit, inya kada mau hadir dalam hidupnya kada berduit. Dan kenapa? Karena menurut inya kada berduit itu kada bagus lalu. Paham nggak? Kalau ini terus kada diobati sampai umur tua, dan ketika ajal hendak datang, saat itu bukan hanya duit yang terpisah, tapi semua yang pernah kita pingkuti. Nah, karena terbiasa kada terima, terbiasa kada menerima, hilang duit, terpisah duit kada nerima, hilang harta, terbiasa sudah kada nerima. Ketika dia mati, maka mati pun kada diterimanya, karena bagi dia belum pernah belajar, belum pernah mencoba mengamalkan, memahami perpisahan. Belum pernah, malah kada terima perpisahan, kada terima. Jadi ketika kada duit kada terima, kada duit kada terima, hilang duit kada terima, pas mati hitungan detik. Bila salah memilih, su'ul khatimah, hitungannya detik. Ini yang dikhawatirkan oleh orang saleh, ini yang dikhawatirkan oleh para aulia. Ketika mati datang harus memilih, bila salah pilih su'ul khatimah, harus bujur memilih. Apabila berpisah lawan dunia, kada dihakuni, kada dipahami, kada dimengerti, berarti tanda dia telah jatuh cinta lawan. Itu kada kau dihindari, itu kada kau dibela-bela. Bila orang ketika mati hatinya kada mau, kada terima, kada hakon, berarti hatinya telah jatuh cinta lawan dunia. Tetapi bila dia sering mengamalkan, dapat belajar memahami perpisahan lawan harta, belajar memahami perpisahan lawan sehat, bahwa ini kada berduit nih pasti ada baiknya, pasti ada hikmat. Kemudian saat ajal datang menjemput, inya terbiasa memahami, hatan mati terpisah, inya belajar memahami, pasti ini ada baiknya, pasti ini ada bagus, didukung akhirat mengawal, bahwa akhirat lebih bagus dari 1 detik, 1
salah memilih su'ul khatimah. 1 detik, mainnya detik aja. Bila kita tidak mau kada terima dengan kematian, berarti kita mati dalam mencintai dunia. Tapi bila kita mahakuni kematian, menerima dan memahami akan kematian, memilih berarti silahkan, kata Nabi, ahbib masyita, silahkan kau mencintai siapa, silahkan kau mencintai apapun, tapi ingat, ada 1 detik saat cinta harus memilih. Ada 1 hari yang saat cinta harus memilih. Fa innaka mufariq, semua yang kau cintai, bahkan seandainya kau karasi memilih lawan nang dunia tadi, saat detik-detik pilih mana ya Tuhan, dunia akhirat, dunia akhirat. Karas kita mencintai, memilih, fa innaka mufariq, kau akan terpisah dengan yang kau pilih. Kau akan meninggalkan, meninggalkan akan dirimu. Artinya Nabi menyuruh kita sadar, belajar. Pilihlah orang yang patut untuk dipilih. Bahasa Banjarnya mintu aja sudah. Ayo jaba pacaran dulu, camuh sana kemari, kemana kemari, nang dikawin itu nang solehah, kan nggak itu tuh. Jangan bahasa anak muda nih. Ini pacaran geus kemari sekalinya nang dikawini hantu. Nah, iya lah, ya lah. Ahbib masyita, fa innaka mufariq. Silahkan kau jatuh cinta dengan ini, dengan ini, dengan ini, tapi ingat, ada 1 detik nanti saat cinta harus memilih. Saat itu bila kamu tersalah pilih, masih mengaras mencintai dunia, fa innaka mufariqu, kau tidak ketemu dengan yang kau cintai. Nah justru itu, mari kita coba, nang kada berduit tapi tetap sudah berusaha tapi sedikit, belajar mengerti. Belajar bahwa ini bagus, ini baik, ini mengandung hikmah. Jadi kada dapat harta tuh kada apa-apa, atau hartanya pernah datang lalu hilang. Hilangnya tuh nang dipahami, pasti ada baiknya, pasti ada bagus. Lalu harta tadi hilang, hati kita belajar menerima, lalu memahami. Mbah memahami, menerima malah menikmati. Insya Allah orang ini matinya akan nikmat dan husnul. Yamutul mar'u ala ma'asya. Seseorang ketika mati, apa yang dia pilih itu tergantung apa biasa yang dia pilih saat itu. Kalau biasa memilih dunia, kada menutup kemungkinan saat cinta harus memilih, dunialah yang dipilih. Disitulah lalu su'ul khatimah. Allah menunggu detik terakhir. Sepertinya Allah tidak mempermasalahkan masa silam. Innal abda la ya'malu bi'amalil akhirah. Seorang hamba bisa aja berbuat amal kebaikan, sejengkal lagi dia mati menggawi nang salah, fayadkhulu an-nara, masuklah dia ke neraka. Satu lain pulang, seorang hamba hari-harinya menggawi dosa, siang malam pagi dan sore, sejengkal lagi dia mati dia bertaubat, maka Allah pun memasukkan dia ke dalam. Saat itu cinta harus memilih, bujur kita memilih akhirat. Allah sepertinya kada mempermasalahkan liur baungan kita. Mbah mencintai ini, mencintai ini, mencintai ini, mencintai ini. Ketika pashatan memilih, detik dan waktunya kita memilih yang benar, Allah terima segala-galanya. Ya. Nah, semoga husnul khatimah. Saat nanti semua akan kita tinggalkan, saat itu kita menerima apa kata. Kalau dari sekarang
kita belajar kadeda, memahami kadeda, mencoba untuk mengerti kadeda, mengaras ya kada hendak berpisah lawan sugih, kada hendak berpisah lawan sehat, karas kada hendak berpisah. Sekuat apa gerang cintamu, masih kuat hari kematian. Sebesar apa cintamu kepada dunia, masih kalah dengan dahsyatnya hari kematian. Hari kematian bakal memisah kuatnya cintamu kepada dunia. Kayak apa aja harapnya mencintai dunia, harap mati lagi yang memisah. Oleh karena itu belajar, Allah maha bijak. Lagi masa tuha betuha berkurang rezeki, nah belajar nerima. Ini sangkal pusat. Nah, ada kalau makan kacang lagi, gigi dada. Sangkal kada terima. Ini pang dunia. Masa tuha umur sudah 90, 100 biasanya sudah nengitu la haula wala quwata. Belajar nerima, belajar memahami. Kalau kada terima, kalau kada memahami, nah ini takutnya nanti matinya suul. Sekedar ulangan kata-kata kita ini hidup, ada yang mencari kepuasan, ada yang mencari kebahagiaan, ada yang mencari keselamatan. Yang mencari kepuasan namanya juga kepuasan nafsu. Nafsu tadi Pak. Setiap orang yang puas itu tergantung dengan sesuatu. Ada ketergantungan. Turang puas. Merasa puas dengan kemewahan, begantungnya lawan kemewahan. Ngaran jen mencari puas. Tapi sesungguhnya sebelum ajal datang menjemput, puas itu telah lepas dari tangan dan kehidupan kita. Belum mati hilang dah puas. Belum mati. Makan kayak penyamannya hilang, belum mati belum. Maaf betutu itu kayak apa? Nyamannya hilang. Mun sudah umur 100 paling bertetangguhan rabah kemana yuk, hilang. Puas itu hilang. Mata yang asalnya puas melihat lukisan hilang, kabur. Telinga yang mungkin puas mendengar lagu dan kasidah hilang. Kenapa? Tetapi mendengar lagi. Puas dengan kulit nang kencang karena dipelihara masa tuha. Lerot hilang. Siapa mencari kepuasan, maka puas itu hadir paling cepat hilangnya. Kada lawas, belum mati hilang. Kedua, ada yang cari kebahagiaan. Bahagia letaknya pada syukur dan mau berterima kasih kepada Allah. Nah ini adalah urusan hati. Ada puas tadi urusan nafsu. Orang bahagia tidak bergantung dengan apapun. Miskinkah, sugihkah, sendirikah, tengah orang banyakkah, kadada ketergantungan. Kalau harus berkumpul lawan orang banyak hanya rame, kada. Kalau harus sugih dulu hanya rame, ada. Orang bahagia sendiri pun bisa menikmati kebahagiaan. Kadada ketergantungan lawan apapun. Ada orang puas, orang rame itu bergantung. Ada kawa, kada bergantung lawan sesuatu. Nah, maka orang yang berakal pasti mencari bahagia, ya kan? Pasti mencari bahagia. Oleh karena itu, berikanlah istrimu kepuasan dan kebahagiaan.
Jangan hanya kau berikan istrimu kepuasan, tapi tidak pernah kau ajari dia untuk bahagia. Menutui tiap malam, nukar obat kuat. Apa obatnya? Tahan 3 jam. Oke, puas ini. Kenyamanan. Tapi kada pernah kita hanya beri kepuasan, tapi kada pernah melajari cara bahagia. Suruh bini bersyukur, suruh bini menyukuri, berterima kasih. Apapun, tidak tergantung sugih, tidak tergantung pujian, dalam hal ehwal apapun bini kita ajari untuk bersyukur. Bahagia lebih tinggi dari harga kepuasan. Lebih tinggi. Itik nasi anu sambal, ya kah? Diandak oleh nang bini di hadapan laki, nyaman makanan itu aja. Puaskah seorang laki memakan makanan nang di hadapannya? Kalau muntong bini gerunum. Larang harga bahagia. Larang harga bahagia. Tapi mun nang dijulung hanya kepala sapat dan nasi kering. Cuma nang bini masya Allah, lun buat akan yang lah. Apa pian hendak lagi acan tuh kah? Kepala sapat mang diapai bisa. Ulun suapi pian makanannya hanya nasi kering, iwaknya kepala sapat. Ternyata yang lebih berharga bahagia, bukan puas. Mun puas, harusnya makanan mewah, sanggup tidak mengganggu hati dan pikiran. Tapi ternyata makanan mewah bini gurunum kada nyaman lagi. Ada kawan berkisah, guru apa dulu bujur jarpian, apanya nang bujur? Ulun hendak main lawan bini ulun, kajong sudah, kajong. Tapi buntong bini ulun bepender nang kada-kada, harta hendak menculuk tuh penderan model menyangit-nyangit, langsung kemanakan ulun ni belasung kawa, langsung mode kayak sut. Ternyata bila hilang bahagia, puas itu kedada artinya. Kedada. Kajung sudah. Langsung ya lah. Ini nang kawin nang tahu, nang kada kawin mah ya. Oleh karena itu, silahkan beri kepuasan, tapi ajari kebahagiaan. Silahkan, melarangkan. Karena sesungguhnya cinta itu akan tetap bersemi bila cintamu sampai ke level kebahagiaan. Kalau cinta di batas kepuasan, tunggu akan pudar sebelum ajal datang menjemput. Hilang puas, kenapa? Hilang puas, kenapa lagi? Mana tumbuh cinta? Layu sebelum berkembang. Tapi bila kita memberikan kebahagiaan, ya nang betutuhaan gen tetap bahagia. Karena puas memang hilang, tapi bahagia masih dinikmati. Menangaran laki bini itu umur 90 tahun, 2 laki bini tapi betumpangan batis guring. Asa bahagia hati ujar nang nini, ulun urutakan kailah. Murutakan awak jadi jernih nih. Ulun kayak rasa ringkut juga. Sini jernang kayak aku mau urutakan juga. Maka wani juga mencium bibir, kain cium bibir nini, mudah mesra juga. Padahal encaan ya, karena menerusakan juga pang.
senjata sudah la haula wala quwata. Ini model besi sepakan main bola ya, kada menuntungakan juga. Tapi panghati bahagia, masya Allah. Masa Tuhan bukan puas yang dicari, tapi bahagia. Saat kebahagiaan itu kada pernah kita pahami, kada pernah kita mengerti, bahkan di dalam bala kada pernah kita memahaminya, nikmat kada pernah kita syukuri, bala kada pernah kita mengerti, ini orang kada ketemu bahagia, hilang puas, hilang segala-galanya. Apalagi yang dimiliki, puasnya sudah hilang, bahagia kada ada. Lawan nikmat dirinya kurang, padahal orang kampung madakan untungnya Pak Haji itu ya. Orang madakan untung, si dinnya merasa kurang. Ini nih kada menyukuri nih, kada mau bahagia. Apalagi dapat bala, kayak apa hendak belajar mengerti, kayak apa belajar memahami. Jadi nikmat kada bahagia, bala kada bahagia. Kalau sudah puas hilang, mana ada lagi besi, habis. Akhirnya ada istilah jenuh berumah tangga, kada lagi merasakan kebahagiaan. Memang dasar kada bisi lagi, karena inya kehilangan puas. Nah oleh karena itu wujudkan kebahagiaan, yaitu syukur, belajar, karena sesungguhnya itulah yang akan menjawab di hari tua kededa yang hilang dalam hidup kita. Malah hilang puas kita ada masalah karena kita ketemu yang lebih daripada puas, yaitu bahagia. Terakhir, apalah arti bahagia kalau kada selamat? Maka dari karena itu husnul khatimah adalah selamat dunia dan akhirat. Jadi nang dicari puas bahagia lawan selamat. Nah belajarnya kapan? Ya hari-hari supaya kita selamat. Selamat apa? Jangan memilih dunia, pilihlah akhirat. Kayak apa caranya? Syukuri terus, nikmat disyukuri, bala dimengerti, hingga kita menggiring Tuhan. Saat nanti Tuhan datangkan sesuatu yang namanya kematian, raditu billahi rabba, karena tak biasa menggiring Tuhan itu terbiasa. Dibari nikmat menyukuri, dibari bala menyabari mengerti, dibari garing biasa, dibari bala menerima, dibari mati insya Allah. Inya pun insya Allah akan memahami dan menerima. Tapi kalau dibari garing kada menerima, dibari bala kada menerima, dibari kematian inya pun kada menerima, berpisah lawan dunia. Kalau kada terima berpisah lawan dunia, tertulislah namanya, inilah orang yang mencintai dunia. Ini orang yang salah pilih dalam memilih. Harusnya dia memilih akhirat daripada. Nah itu jalan-jalannya. Ini tadi artinya jangan sampai kita ini bilanya melihat orang sugih lalu hendak sugih, oke, kada apa-apa. Tapi jangan sampai kada berhasil lalu asa kalah, imbah rasa kalah. Nah itu tadi Pak, lalu hendak menyamai, usaha kada pernah berhasil lalu berharap orang bang. Nah ini yang disebut tadi al-hasad al-haram. Fayambaghi an yahtata fihi fa innahu mawdi'ul khatar. Nah seyogyanya kita berhati-hati, takutnya jatuh kepada bahaya yang gonol, yaitu tegawi hasad. Bila melihat orang sugih hendak sugih tadi, syukurilah kemiskinan tapi tetap berusaha. Syukuri kemiskinan tapi tetap berusaha. Kenapa? Ya disuruh. Ada orang garing masuk rumah sakit, urangan loco juga, dia hilang oleh kawan. Assalamualaikum, salam. Jerhaber pian garing kada aja sih.
kada kada garing bapak di rumah sakit sini mun kada garing ini jisidin peran aja peran undani jisidin artis memeranakan garing jadi unda kada garing undani memeranakan lo cojo pian nilainya karena unda kada ada kisah unda memerankan orang garing yang garingnya sabar yang garingnya bagus akhlak yang garingnya kada mengeluh unda peranakan peran garing tuh oh jadi piannya kada garing lah unda nih memeranakan kalau bungol ngelacok manusia laco ya ini kada garing sini kita kada miskin kita hanya memerankan orang miskin yang berakhlak mulia yang berakhlak luar biasa dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad cerita kita sedikit pun tak pernah muncul jadilah artis yang memerankan seseorang yang diperankan jadi orang sugih peran orang sugih yang memerankan akhlak pemurahnya Rasulullah jadi orang miskin perankanlah akhlaknya Rasulullah memerankan berarti ini kisah bukan ke kita kisah ini ke sana memeranakan kisah Sunan Kalijaga yalah artis ini mengesahkan Sunan Kalijaga si inyalah Sunan Kalijaganya lain si inyalah nang wali lain ini memerankan inya sendiri pun kagum dengan peran tersebut kagum dengan akhlaknya Sunan Kalijaga kagum dengan ibadahnya Sunan Kalijaga saat inya memerankan artis dirinya saat dia memerankan Rasulullah dia kagum dengan Rasulullah dia salut dengan Rasulullah sedikit pun tidak pernah memunculkan kisah dirinya karena inya sadar inya memerankan kada garing aku di sini bungolnya pian nih maka di sini masuk rumah sakit di PPIP pulang jadi Yesidin jadi artis tujuan malang-alang mun ada duitnya baik di PPIP ya Allah ya kan tak cucuk kurang jarum ya Allah harus jadi artis yang memerankan sabar siapa ngarannya perawat kalau lelakian kalau bebinian perawet ya Allah nah cucuk salah senyum sakit kajar kada kenapa jadi kada sakit kada wawah namun wawah bisa sakit di situ ini cucuk mintu aja belubang aja ya kau wawah sakit bisa juga ningaran perawat mati pikir entar rela ulun lah aja perawat anu tersalah cocok kada aja sih pas saja jakaikan ketilam menyucuknya nyar salah ini dasar manusia locok benar jadi kada pernah bermasalah karena kada merasa apa-apa nah jaka ketilamnya sini menyucuk jarumnya salah ini kedagingku juga kada aja na perawat anu ulun hendak menyucuk urat tercucuk anu daging nah tercucuk lah tercucuk kada salah tercucuk bungol pernah aja perawat bingung perawat Allah bulik tamu diantarakan sidin nah lawan impos kenapa pian mantarakan jangan malang-alang jadi peran tuh
Sempurnakan artis, peran yang sempurna. Kedua pian mantarakan pian garing, unda kada garing, unda memeranakan orang garing. Nyawa beli kemana? Lu sungai nena duit. Nah, nang garing bari duit. Allahu Akbar. Nanang kakaya itu yang hendak kita coba praktekkan dalam hidup dan kehidupan. Kada ada orang miskin tuh kada ada. Hah? Ada. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sungguh menyuruh kita untuk memberanikan diri memaham bahwa miskin itu ada bagusnya. Beranikan kan, jangan takutan. Ada kita nih terjebak, pokoknya sugih bagus, miskin kada. Sugih bagus, miskin kada. Sugih bagus, miskin kada. Coba aja Nabi beranikan diri mengevaluasi miskin. Di dalamnya mengandung kebaikan-kebaikan. Bagaimana Rasul menyuruh orang memberanikan diri mengevaluasi miskin? Nabi berkata, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupkan ulun dalam keadaan miskin, matikan ulun dalam keadaan miskin, kumpulkan ulun di padang mahsyar di akhirat dengan orang-orang miskin. Nabi telah menemukan hakikat kebaikan miskin, dan sidin kada berdusta memilih miskin. Beranikan ya Nabi. Ini unda contohnya telah menemukan di dalamnya tuyuk kebaikan. Nyawa sebuting jajan Nabi, hai umat unda, jangan menuduh langsung miskin tuh kada bagus. Nah itu nang jangan. Coba diubah perhatian, diubah pandangan. Kada miskin tuh kada jahat. Nyawa nang menilai jahat, nyawa nang menganggap kada bagus. Sakit uruai miskin tuh. Sakit belum tentu sakit. Banyak nang sakit menyamani. Beurut kemana otaknya kemana? Beurut. Ih, otak mesum dulu. Beurut, diurut tuh kan sakit, tapi nyaman hidungnya. Ya Allah, sakit tuh belum tentu sakit. Sakit tuh bisa aja menyamani. Nah, ini salah pandangan kita. Jahat banget sama miskin, jahat banget sama fakir, jahat banget sama garing, sampai kita menganggap kadada kebaikannya. Kadada, terlalu cepatnya kita menghina keadaan, terbiasa merendah. Kenapa? Ya karena jatuh cinta lawan ya, kenyamanan dunia. Allah beri kita taufik hidayah agar kita mencoba beranikan diri aja, mencoba memahami miskin terus ada kebaikannya. Apalagi kita sudah membuktikan juga toko dibuka, bahuma sudah hendak kai sugih, siapa yang ada anak sugih, tapi nang kakai ini harus keadaan waluh tia waluh. Baik mengelola mengevaluasi nang waluh tia waluh ini di mana baiknya. Baiknya di mana? Miskin rumah kada kaya orang, listrik lampunya di 3 buting ya, ada wani nang banyak bayarannya lang, nukar kulkas kedua nih, nukar TV itu berpikir di mana baiknya? Baiknya bayar listrik kada larang dulu, mah kulkas 15 biji, AC 15 biji, bayar bulanannya berapa? Nah, baiknya kada bermotor di mana? Baiknya kada bermotor, nang nyata kada baolah dulu halaman. Rumah seorang halamannya ada dah, anak nukar motor, apalagi berpikir anak nukar helikopter di mana? Malabuhnya di mana? Jadi kada berpikir tuh nikmat. Wa ma min insanin illa wa huwa yara fawqa nafsihi jama'atan min ma'arifihi wa aqranihi yuhibbu musawatahum. Setiap manusia itu pasti memandang orang yang di atas dia ingin menyamai dengan orang-orang yang di atas dia. Wajar, ada salah. Tapi satu yang harus jeli, jangan kau tinggalkan kemiskinanmu
karena kau menganggap miskin kedada baik. Jangan. Syukuri kemiskinanmu, terus berdagang. Syukuri kemiskinanmu. Kalau Allah yang memberi sugih, terima dengan lapang dada. Kadada terpikir hendak sugih, kadada terpikir hendak berduit. Miskin begawi. Kenapa begawi hendak sugih? Kada disuruh. Terus miskin ini apa? Unda mencoba menikmati, unda mencoba memahami. Munnya memahami, bapak juga begawi. Disuruh. Kalau datang sugih dalam hidup Allah yang ngasih, terima. Kalau ditolak sombong. Tapi kada pernah berpikir tujuan hidup adalah sugih. Kenapa? Karena inya telah menemukan kebahagiaan. Kebahagiaan itu tujuan hidup adalah syukur. Kalau tujuan hidup sugih, berarti level puas hanya itu yang diajari. Kalau tujuan hidupnya sugih, dipuji, dihormati, itu puas. Tapi sesungguhnya terus dari puas, lebih dari itu lagi. Apa? Bahagia. Bahagia mengejar apa? Mengejar syukur. Kalau syukur kada tergantung sugih. Bisa aja dalam kemiskinan kita mencoba untuk bersyukur. Orang yang mencari bahagialah orang yang akan dapat kepuasan. Kalau orang mencari kepuasan, kada mungkin bisa menemukan kebahagiaan. Bahkan saat puas sudah kada kawan dinikmati, hilanglah segala-galanya dari hidup dan kehidupannya. Orang ini paling menderita, paling sakit karena kada ada bisi apa-apa lagi. Nekas itu aja dulu, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Insyaallah malam Kamis akan datang, yaitu tanggal 20 bulan 11 2019. Di sini akan diadakan peringatan Maulidnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tetap pengajian. Wallahu a'lam.